Ngwatanĩo ya mũika kuma Mwingi ĩla yĩsĩkanĩe ta Mwingi Gen Z Revolution nĩyaumya wĩto kwĩ amũika ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nthĩnĩ wa ituo sya IEBC ila syĩ vakuvĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa 2027. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingi, amũika aa measya nĩmeyũmbanĩtye kũalyũla ũtongoi ũsakũaninĩ ũkĩte wa mwakanĩ wa 2027, maikũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC kũthengeesya ũnengani wa kula isionĩ sya ndũanĩ. Amũika ano ngwatanĩonĩ ya Mwingi Gen Z Revolution nĩmathuthya amũika onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa movisi ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũkĩte wa mwaka wa 2027. Mũika, mũika wa Ũkambanĩ, ethĩa nĩtũkwenda ũtongoi witũ ũsenzya, kana kũsenzya ũtongoi, kana kũkwata ndongoi nzeo, no mpaka tumĩle kwa wingĩ. Ĩno IEBC mavingũie isese, tuyumĩle kwa wingĩ vyũ nĩ kana twĩyandĩkĩthye ta akũni ma kura. Twasya kana ũtongoi wa Kenya wĩkyenjewa nĩ ithyĩ youth ta Gen Z, no mpaka tumĩle ithyonthe vyũ, umĩle wose kura, ũte kura ndũtalĩka. Mwei mũthelu, IEBC nĩyavingũangie maovisi moo nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtweeyandĩkĩthya kwosa kura aswa ta amũika ma vaa Kenya, ala makwĩtwa Gen Z, na methĩĩtwe me na ĩvyũvĩ yingĩ vaa Kenya makwenda ũtongoi ũsenzw'e, nũndũ nĩmo ũkũ affect mũno. Lakini twasisya, turn up nthĩnĩ wa maovisi ma IEBC ĩ very low, ta kũu Mwingi. Mwisho noonie ripoti ĩkwasya no andũ mũonza meeyandĩkĩthisye kuma vala IEBC yavingũangie maovisi moo. Kĩla kĩkwonany'a kana ta amũika me ready kwosa kura nĩ kana matonye kũsenzya ũtongoi wa vaa nthĩ ya Kenya. Na kĩla ndonya ũkũlya mayuthi maitũ nĩ twose kura na tũkwĩtaĩta na tũkũmbana kwa wingĩ twose kura nĩ kana. O wĩ o vo, amũika aa nĩmongele na kwasya kana nĩmeyũmbanĩtye kwĩka mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya, kũno maikũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũthengeesya wosani wa kura isionĩ sya ndũanĩ, kũĩkĩĩthya kana amũika mbeange nĩmaendeea na kwĩyandĩkĩthya. O kũno mashinani, IEBC me namba ũlika na me namba ũtũvikĩa ithyĩ ta ma Gen Z, na ma Gen Z ma mũno mũno ma Ũkambanĩ nĩtwĩyũmbanĩtye kwosa kura nĩ kenda 2027 tũkaalyũla ũtongoi ũla tũkwenda woswe nĩ wanarika. Amũika me na wendi wa kwosa kura, lakini nĩmakuwa makwemwa mũno nĩ kuma vandũ vaasa. Example, ta kuma vandũ vetawa Mũsũkĩnĩ, mathi all the way Tũsombe, mai makoose kura kũu, nĩmakuwa me na vinya mũno. Kĩla kĩngĩ nĩtũkwĩw'a tũtonya kwĩthĩa twĩ na ũthyũthyo mũno tũkosa kura ii na twasenzya ũtongoi, nũndũ ũtongoi vate kura wĩsengyeka. IEBC, vala mwĩkĩte ituo syenyu, kũla mwĩkĩte katika IEBC offices, nĩ vaasa vyũ. Kũu nĩ kũlya kwa ndaĩa, ongelangai agent methĩe kĩla vandũ. 2027, twenda kũalyũla siasa sya Kenya ta youth. Nũndũ nĩtũkwenda ũsenzya ũtongoi wa vaa Kenya, nĩkũlya mayuthi monthe twose kura nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwakũna kura na tweekĩa atongoi ala maseo. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi.